Baterai mana? Bismillahirrahmanirrahim. Langsung masuk. Boleh. Lihat sekeliling ya guys. Ini yang gelap-gelap ini sebenarnya rumah guys. Cuman bener emang udah nggak dipakai lagi. Jadi ya beginilah keadaannya. Saya pun agak ragu yang mau masuk ke dalam guys. Cuman ya harus Buat dicoba. kepuasan kalian penonton misteri. Assalamualaikum. Wih, rumahnya kelihatan Bril. Lu senterin. Assalamualaikum. Ini sih nggak mau jalan lagi apa ya? Mau coba masuk ke dalam. Gila sih cuk, lebat banget ini cuk. Enggak, maksudnya mau coba masuk ke dalam rumah ini. Yang sebelah situ. Lihat Ini guys. Royo potong. Kosong ya guys rumahnya guys. Suruh satrinya expose juga. Lampunya pakai HP. Wih, mana ini lampunya? Lu rekam juga pakai HP Ambil. Yuk coba masuk ke dalam yuk. Kita lihat ada apa di rumah ini. Assalamualaikum. Lihat di dalamnya. Coba. Kelihatan. Kosong ya guys. Nggak ada apa-apa guys. Pintunya kebuka Bril. Kebuka. Ini Masuk. coba yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm? Assalamualaikum. Guys, beginilah keadaan rumah kosong ini guys. Hancur. Assalamualaikum. Dengar nggak ada suara guys? Suara apa itu tadi cok? Itu nggak ada rumah kan? Nggak ada. Kok suaranya kayak orang bacokin kayu ya? Iya betul. Dengar nggak guys suaranya guys? Kayak suara apa tadi? Lik.
Oke teman-teman, di sana kosong ya. Tapi tadi kita mendengar seperti orang lagi motongin kayu loh. Dari dalam Assalamualaikum. sana. Rumah pun nggak ada itu ya. Ini kok sangat aneh sekali ya. Tapi ini kayak ada bekas orang masuk ya. Guys, ini seperti ada lubang ya. Ini seperti ada bekas orang masuk, tapi di mana ya? Oh iya, ini seperti ada bekas orang masuk ya. Demuk bu. Ya, tadi bu. Cuman kita harus hati-hati ya guys. Yang namanya tempat nggak kita ketahui ya, harus tetap berhati-hati. Ini di depan kita juga ada rumah lagi. Ini jalan Bril. Ini jalan tahu. Mau masuk tak? Itu mau jalan kota. Gila sih. Baru pertama disambut begitu.